mogote wa poko bagaetso gompieno ke batla re rateng batsadi ba rona, ke batla re ipeleng ka batsadi ba rona, ke batla re tlotlomatseng batsadi ba rona. Ke mogote wa poko ba re ke ya o sa feleng pelo, ya o sa ipaleng, ya o sa ipaleleng, ya o thekgo e sena lefufa, thekgo e tswa boteng, thekgwa nnete e seng thekgwa meno masweu. A re motsadi wa makgonte kgwedi di le robongwe itshokile, motsadi ya o pelo tshweu, mmaagwe mothona motsadi wa me ke tlhaloso ya nnete ya botho. A re o ka ipotsa gore ba tsalwa ke bomang ba itshoketse tlhakantsuke e tlholwa ke rona. Ngwaga ba re aga ba re dira batho, ngwaga tsa botshelo ba re ruta matlhajana a botshelo. Batsadi tota e kete ga lo a tsalwa ke motholo, pelo di lonne ka lorato lo sena thaka lo tlhoka go galalela go feta yona gauta ka sebele. A re thakatsame a re ipeleng ka ba rona batsadi, a ko re bueng gore nna wa me motsadi ke yo molemo, nna wa me motsadi ke yo ke tlileng go mo direla, nna wa me motsadi ke yo tlileng go tshela ka mofufutso wa phatla ya me. A re wa me motsadi ke yone ngampepetletsa go fitlha ke nna kana, wa me motsadi ke yo o itseng gore botsadi ke tiro e boitshepo, ga ka kgolo ga ke na mebala e dikgakaneng. A re batsadi re lebogela rato la lona le lo tiileng, rato la lona le lo sa robeng pelo, tsa lona botho bja lona. Ga go motho yo o thuso e tswileng di atla go phala motsadi, mafoko a lona e dula e le kalafi, ka lona re itse ka pare e simolotse ka thari e feleletswa ka poko. Ke mogote wa poko wa motsadi.